Khotavuxika lembe ra 2021 ni khalanga Pat Mathebula n'wana ri simato wa cimo xitlangwa maxingetero wa cecana makunelo wa ndandadzi mingisero mina ku amukela kwalaho nga yingisela xitichi lexi ri ko la Gauteng eMpumalanga eNorth West Limpopo na wo yi kumaka audio streaming ya Munghana Lonene FM co za. Khenseli xipano xa tiko a xi etleri mhlave khenseli swinene, khenseli swinene Brian, khenseli Nomfundo, khensili tsundzukani xipano lexi xi kha xi tiyisisa xi vona leswaku xi ku tisela mbulavulo thwi wa president wa tiko, President Matamela Cyril Ramaphosa, lava kha va vulavula na vantshwa eka lembe leriwani leri ku nga na mintlhontlho yo hambanahambana leri tanihi tiko hi nga langutana na yona na leyi vantshwa va nga langutana na yona hi ku kongomisa hi ndlela yo yoleyo. Siku leri ro tsundzukiwa ku tsundzukiwa migingiriko ya vantshwa lava va nga hetelela va va hoxa xandla ku lwisana na timhaka ta dyondzo leyi a yi tisiwa hi mfumo wa xihlawuhlawu. Lava swi tivaka kahle va tlhela va kombisa leswaku loko u lava ku tiyisisa leswaku munhu wa ku wa n'wi tshikelela hi laha ku nga heriki, i tshikelela dyondzo ya yena, tshikelela leswi nga miehleketweni ya yena, hi makumu ta vo n'wi kotile. Se hi leswi mfumo wa xihlawuhlawu a wu lava ku endla swona, ivi ya vadyondzi va hetelela va ku haikho swi nge koteki leswi. Ku na migingiriko ya ku hambanahambana leyi nga hetelela yi va koho eka siku leri ku va ku tsundzukiwa siku leri ri nga va mahungwini swinene. 45 wa malembe lawa ya nga hundza, a ku ri lembe ra 1975, e-e, 76, swa ntlhanu swi huma kwihi? Se namuntlha muyingiseri wa mehe, hi lava ku twa n'we tanihi vantshwa, hi lava ku twa n'we tanihi vaakatiko ku mi vona ongeti mintlhontlho leyi yi nga kona, ku humelela loku nga kona ku nga va ku ri kwihi ke? Van'wani va vulavula hi swiyenge swo fana na va NYDA, va nge swiyenge leswi swi nga le ku pfuneni ku va swi antswisa vantshwa. Van'wani va ku a swi na vantshwa lava swi va antswisaka loko vantshwa va yisa ti-program na ti-business plan ta voho ku va ta kota ku pfuniwa, va fika va byeriwa ku swi nge tirhi. Kambe loko va ha ku byeriwa ku swi nge tirhi, va vona miehleketo ya vo yi kha yi tirhisiwa hi wun'wana loyi a nga nyikiwa miehleketo ya voho, a tlhela nyikiwa na mpfuneto wa swa timali. A ni tivi ku swi nga swi ri na ntiyiso ku fika kwihi xiyimo xa muxaka wolowo, kambe ke i nkarhi wa ku hi ta kota ku va hi twa wehe ku endleka yini hi ndlela yo yoleyo, ku va hi ta kota ku twa n'wangulo wa wehe. Vuhumelerisi bya Bongeni Ngema ne byi endle leswaku hi famba malembe ndzhaku hi ya hi ya vona play leyiwani ya Sarafina yi kha yi humelela laha a ku vitaniwaku Market Theatre a Johannesburg. Ayi ni nge ri rivali siku leriya yo. Ayi, lava va ri na mina va ha swi tsundzuka kahle, kambe n'we mi nga ri kona ne. A ku ri wa vona ku na swi swin'wana leswi hi mintolovelo ya hina kuma ku a wu swi tolovelangi ka vutomi bya wena bya siku rin'wana na rin'wana, i fike hlangana na swona laya a Market Theatre eka ayi a hi tiphineni risimu leri ri thiwe "Freedom Is Coming Tomorrow", i ra Sarafina, vuhumelerisi Bongeni Ngema. Endzhaku ka rona ni ta ri teka riqingho leri ka 015 297 1855 ku fika kwele ka hafu ku bile awara yan'we nhlekani lowu ya. Hi sweswo muyingiseri wa Munghana Lona FM, loko siku leri hela ni tsundzuka vanhu lava hi ri swin'we le a Market Theatre, hi ye hi xikolo, a ku ri trip ya xikolo, a ha ri le a hi dyondza kona na vahosi Magona, va Themba Baloyi wa le Rotterdam, va Norman Twala wa le Basani ka Mcetwini, va Casper Ndlovu wa le Emzimkhulu eKZN, va Tinyiko Rogers Khosa wa le ka Jimmy Jones, va Dyson Magezi, Dyson Maringa wa le ka Mninginisi a Block 3. Mativa ku hlaya ku twa ku xurha hi ri kwele. Ni siya mani a hi tweneni vayingiseri, hi twa ku siku leri ra vantshwa ri nga va ku ri na leswi ri vulaka swona ke. Muntshwa hi loyi wo sungula, nhleka. Aye, DP, minjhani? Hi pfukile, minjhani papa? Hi pfukile. A khensa. Ee, a siku leri ra vantshwa ha ri twa, ha ri vona, mara a hi ku cinca a ku le ku vonakeni, DP. Xitichi xa president xi twile namuntlha, a ko va copy and paste ya speech, ko cinca lembe, mara xitichi ka ha ri xin'we, ti-promises ta ya mahlweni. Loko mi ku ti-promises ta ha ya mahlweni, mi vula yini? Mi vula ku loko lembe ku va na mbulavulo wo fana na wa namuntlha, a ku vi na lava langutaka va ku matsundzuka n'waxemu hi mi tshembise leswi, swi vuye swi ndlisa leswi? A va sunguli kona, ni hi kona va fanele va sungula kona kwala NDP, ko va fika va vula ku okay, ka lembe leri nga hela hi vurile hi ku 1 2 3, kambe namuntlha 1 2 3 leyi hi kote ku endla 1 2 3, hi ta yi vona lembe leriwa, ma swi vona. Mara a swi vi kona sweswo, so mina ni fanele ku a ko va copy and paste, ku hava xin'wana lexi va president va hi tshembisaka, hi vona hi nga tshembela ka vona, ni ku hava lexi va hi tshembisaka xona, ma swi vona. Se loko ku ve a ku na lexi va mi tshembisaka xo, ku ve ku tshemba ka n'we ku ri ka voho, hi yisa ku yini mahlweni? Timhaka to ya mahlweni sweswi na vona va swi vulaka, na mina ni nga swi vulaka, va nge a hi sunguleni ma-business, mara ma-business ma sungula njhani ku ri ku tikeni? Because ku ya hi percent leyi va nga yi hlaya laha, ni twa vula leyi va 60 something percent ya youth unemployment rate, ma swi vona ku 68% yi tele, BP yi tele. Swa chavisa. So ku ya mahlweni, mina ni twa ri vantshwa a hi yeni mahlweni hi ti vona, ku hava van'wana a nga ta hi phandela, hi nga ti phandeli hi yexe. Ku hi phanda njhani a swi tivi kahle, swo tivana ho n'wini ku i phandisa ku yini, bya swi va na vutsotsi kumbe vukhamba byi ya mahlweni byi kula, BP. Loko munhu a za ku a ya mahlweni hi ti vona, phela i hoxe thawula. Mara ni byeleni ku sweswiwani leswi va swi vulaka namuntlha, ni vone post yin'wana yi poste hi Fikile Mbalula, a ku hi endla vito Sarafina challenge, ni vito hi endla yini sweswiwani loko laha ka Twitter. Ti-comment leti nga ti vona laha ti tsema na nhlana xin'wana, mutwiti lahani a kombisa hi malembe lama timinista ta hina ti nga na wona, a ku na munhu wa le hansi ka 60 wa malembe, biti swi le ku tikeni, mara hina vanhu nene. Kambe ku ta ku nga ri ntiyiso, hi ku holobye Ronald Lamula va le hansi ka 60, holobye xandla xa holobye David Masonto va le hansi ka 60. Se nge va hlaya tintiho ta ntlhanu, bt vanhu lava nga le hansi ka 60 wa malembe ka mfumo wa hina kumbe ka palamende ya hina. Ku ve swi vula yini? A leswi vulaka ku vona va hleketelela vona n'wini, i timhaka to munhu i dya a za a nghena gojini la. Ni mi tweli boto wa mina. Aiwa. Ni mi tweli boto wa mina, ni khensile swinene. A hi kumeni mahungu ya misava, i minete ku bile awara yan'we. Hlulani Fanuel Magayisa hi loyi na mahungu ya misava. Lonene FM eka Open View Channel 622. Nongonoko wa Afrika wa Vulavula wu ya emahlweni endzhaku ka mahungu lawa. Afrika wa Vulavula eka Munghana Lonene FM. Where he doesn't know what's the difference between the day and the night. Zweli Mkhize is one of the best in the ANC. But let's face it, he has always been followed by these allegations of being a Mr. 10%, 15%. There was a joke in KZN that even the tender premiers, when they bring to him a chicken, he takes the whole body chicken and gives you the wings. He has always been dodged by these scandals that he is self-serving behind scenes. Whilst he's giving us this beautiful image, but behind the scenes he is the same like others, he's looting. Nhlikani wa wena a wu hetisekangi ehandle ka Afrika wa Vulavula. Na Khalanga Pat Mathebula. Palamende ya Rixaka, leyi i Afrika wa Vulavula. Se nkaye timinete ntsena ku bile awara liya ya 13. Khensile Hlulani Fanuel Magayisa na mahungu ya misava ya awara ya n'we. Ya vona mahungu ya ta va kona hi hafu hi awara ya 2. Namuntlha ku hava tinhlokomhaka ta mahungu tanihi sweswi ku nga siku leriya ra holodeni, kambe hambiswiritani nongonoko wa tsumba na mina wona wu ta sungula laya ka hafu ku bile awara ya 1. Ya na ri Khalanga Pat Mathebula in'wana ri simati wa Jimo Xithongoma wa Xingiritano wa Xicecana Makunela wa Ndandhazi, ni famba swin'we na Tinyiko Muken Chivambu, hi ya famba swin'we fikela ka hafu ku bile awara liya ya 13 hi ndlela yo yoleyo. A hi ku timingiselo me ni vona se ku ri na un'wana la layinini lava ku angula ka timhaka leti ti khumbaka vantshwa na mintlhontlho leyi va hlanganaka na yona. Hi ndlela yeleyo ku na ku langutela kukulu ka nhlangano exikarhi ka president wa le America, nkulukumba Joe Biden, na president wa le Russia, Vladimir Putin, lava va nga le ku hlanganeni eSwitzerland, ku ta langutiwa vuxaka bya matiko walawo yambirhi. Hi ndlela leyi man'wana ya mahungu lawa ya nga koho hi ndlela yo yoleyo. Kasi ke murhangeri wa EFF na yehe u le ku vulavuleni na vayingiseri na vaseketeri laha a Centurion, exikolweni lexiya xa Uitsig Hoërskool, laha ku nga na swihehlo swa. xihlawuhlawu. Hi laha nga koho a vulavulaka hi ndlela leyo. Swin'wana swa swivutiso leswi va vutisaka i ku ri hikokwalaho ka yini Afrika-Dzonga yi nga languti ka timhaka ta mirhi ya misawutisi yo fana na va Sputnik V ya le Russia na leyi ya le China. Mi ta tsundzuka khale ngopfu ya le China ya ku pasisiwa hi va World Health Organization ku va yi ta kota ku va yi tirhisiwa ku ya emahlweni. Mintlhontlho leyi nga langutana na timhaka ta mirhi ya nsawutiso yin'wana ya ko yi hava vuxokoxoko ya ku byi tirha yi tirhisa ku yini, ku fikeleriwe yini, ku kumeke yini hi ndlela yaleyo. Se swa tika ku teka xiboho ka mirhi yaleyo ya nsawutiso yi ri hava leswi van'wana va nge i data ya ku komba ku ku lavisisiwile, ku endlisiwe leswi, ku ndliwe leswiya, ku kumeka leswi, sweswo sweswo. Kambe yi yingiseri loyi nhlekani. Aye papa. Ntwengubo hi me wun'wana ni mayimele sheriff Amavele village ka N'wamitwa. A ni ku wun'wana muyingiseri hi loyi. A ni nga ku n'wemi, a ni nga ku n'wemi wun'wana. Hawa, a no yi susa hi DP. Ai. Okay. No, hi DP mo ni sungula la ka 15. Yes. Ma vona hi DP nkingha leyi hi nga na yo hi ku vona ka mehe. I system ya mafambiselo ya swilo leswi hinkwaswo. And then loko ho fika hi la ku hi endla xiga xa ku vantshwa i yini lexi xi va ku ntlhontlho ka vona, i system. Hi ku hambi ko vulavuriwa Bootpad ku ri hi ku ti-system letiwa a ti le ku yield ka ti-result leti ti vonakaku, a swi heteleli swi pfuna nchumu, ko va yoho copy and paste yeleyi muyingiseri a ri ku yi vuleni. Kambe hi fika njhani kwala ka ku xiphiqo i system, hi va hi kume vuxokoxoko byihi? No, Bootpad hi languta tinhlayo. Tinhlayo ta system a ti le ku pfuneni ka vaakatiko. Se why hi nga cinceni system leyi? After all, Bootpad a hi ali voho ve lava va nga le henhla va le ku dyeni, ku wa ri vona na khwiri ra yehe. Loko ku ve i thicara Bootpad, loko ma ha vulavula na hi ya xisawusawu, langutani laha ka ku Bootpad thicara hi loyi i dyondzisa laha xikolo lexi, laha mugangeni lowuwa a matikoxikaya. N'wana wa yehe a nga ngheni kona laya, mara i wa dyondza xikolo. Na yehe hi vutshamo i tshama kwala. Lero i va a yi tsan'wa dyondzo yeliya yi phameriwaka laya. N'wana i n'wi hambukisa laya hi ku macheleni i na wona. N'we va ku tata mi ta phaka swikhafutini, mi ta phaka kwalaya. Kambe Ya karhi a mi dyondzisa. Kambe ku nge vi ntiyiso leswi mi swi vulaka swa ku i mhaka ya ku dyondzo va yi tsan'wa. Loko ku ri ku dyondzo va yi tsan'wa, mi ri yini hi van'watipolitiki? Va kona van'watipolitiki lava dyondzisaka vana va vona ka swikolo swo ka swi nga ri swa mfumo, ku ve hi vo va rhangelaka timhaka ta ku fambisa tiko. Mi ri yini hi vona? Hi sweswe, Bootpad, that's why Van'watipolitiki va lava va nge le ku tirheni sweswiwani, va nga hi rhangela mahlweni, va na ti-medical aid, a va yi ka xibedhlele xa Lethaba kumbe xa Khensani kumbe xa yini yini. Mi ri yini hi vona? No, Bootpad, that's why ni ku system. Loko munhu Bootpad a ze a fene a va ka xivandla lexiya, a fanekele a ve a swi tiva ku i ya ku bohekeni ku laphiwa kona kwala ya rhangelaka kona. Ku loko ku vekeni i la ku vanga futa laya, a swi tiva ku na hi ta ri dya. Na mi twa a no lava ku mi nga vi mo hlasela vadyondzisi i nga ri hi vo va ri voxe va nga Khona hi DP, hi mo va xaka ra vadyondzisi na. E-e, a ni xaka ra vadyondzisi ko va a ni a ni loko no ka ri nga lavi ku mixer, bye bye. Eka Shoprite hi hunguta mixavo ya swimakiwa swa nkoka leswi leswaku u ta hakela mali leyitsongo nkarhi wo leha. I Shoprite Price Freeze. Swayipa kutani u hlayisa eka mabhukuti yo fana na 400 gram ya Lucky Star Pilchards hi 1699 ntsena. Hlayisa 5 rand na 2 kilo ya Tastic Rice hi 2499. Tihlayisele 10 rand. Hlayisa swo tala nkarhi wo leha eka swimakiwa leswi ni swi lavaka ngopfu. Mixavo yi kumeka ku fikela hi ti 11 ta July eka Shoprite ntsena. Afrika wa vulavula eka Munghana Lonene FM. The people of South Africa have got every right to be angry at Eskom for load shedding, at Eskom for the mess that Medupi is, for the mess that Kusile is. Xikongomelo a hi ndhuma. Wo lava ku twa tlhelo ra wena ra mhaka. Afrika wa vulavula. A hi ku ti miyingiseri wa mehe i 15 timinete yi bele awara ya 13. Un'wana miyingiseri loyi, nhlekani. Pat, minjhani? Hi pfukile, minjhani buti wa mina? Hi pfukile. A khensa loko mi hi bele riqingho, mi ri yini n'we? Ndzi lava ku commenta ka mhaka ya siku leri ra vantshwa. Me ndzi vona ri mina something ka mehe hi mhaka ya ku respecta vanhu lava nga lwela na ku vantshwa lava nga yimayima malembe ndzhaku va yima ko va ku va yimayimini swi va right. Vanhu lava onhaka i vanhu lava namuntlha va nga rhangela i mbuso lowu wa vuthethe. Hi ndlela yihi? Loko ndzi yingisela i mina hi mina namuntlha na hi 9 o'clock ku tlanga xitori ne, ndzi twe vantshwa va karhi va vulavula mhaka yin'wana. That is a point ya ku vantshwa loko a vo loko hi complaina ho suka hi ya direct, loko ri hi ku hi yimekela masipala hi ya direct ka masipala, loko ri hi ku hi yimekela hi suka straight. Mara yo complaina hi tshame kaya hi ku a fanele va hi nyika timali, hi kuma business, a fanele va hi makela yini yini, hi yo tshama kaya hi tshame net. So ni vona ingaku yo complaina i nyikiwa ndzana butpet. Mara loko a vo vantshwa lava loyi se xitori namuntlha ni kuma dyondzo yin'wana ku loko a vo hi suka hi yima hi vumba group, hi ku lava vo suka va yima lava va 76 vo suka va yima va ze va hlangana swibamba va Hector Peterson, a vo suka va yima va ya va ya lwa. So ni vona ku hina vanhu va namuntlha yo lwa ka media, ka social media, ka Facebook, ka ti-Twitter, hi tshamini net. So kumbe ya yima xintshabyanini hi hoxetela timovha leti fambaka hi maribye ku fana na leswi endlekaka le Harrismith. Ma swi vona butati, hi le ku lahlekeni, a hi swi tivi swa ku lwela, mara loko suka hi kongoma direct ingaku swilo swa hi swi nga twakala butati. Na mitwa maleni ya hina njhe hi le ku vulavula, ha vulavula swinene, ha vulavula ku vulavula. Me ndzi pfuneta Afrika wa vulavula butati hi mali ya me ya COVID-19 ya UIF. Ndza ku mi khensa ngopfu, ndzi fone kokwalaniwa. A khensa swinene. No fona mi nyika mingiselo wun'wana ni hlamula, no fona straight my boss, ni ku boss, I have this information na information ya foreign, so ni n'wi konda straight butati. Mali ya me humi ndzi yi kumile. Se mi ta ni pfula nyana, mi ta ni pfula nyana. Butati swi nga njhani xa boha xibutana xi tata. No bula mingiselo wa mina. Se namuntlha hi wo lwa butati, hi tshamile hi wo lwa hi koloma, hi nga ku hi vantshwa lava vambirhi va hi vulavula swi hela, a hi teki action. A hi suki mi hi teka action butati. Ni rhandza vo Bibele, vavanuna van'wani vo suka va lava munhu va nhlokono va ku a hi fambeni kwale mixaxeni ya Vasyria. Loko va fika le vanhu va tsutsumela va fike va dya va xurha va khumukana, hi laha wo tshama hi to fela ndlaleni. Na mi tweli bot. Hey, vantshwa va le kule va le Mozambique, hey, hi complaina, hey, yini yini, va suka va endla ma-business, vo suka va yima butete. Kwalaho ka ku yima yima. Kwalaho ka vantshwa va hina, let us stand up guys, a hi sukeni ni hi yima, a hi sukeni hi yima. Ni mi tweli bot wa mina. About the great Smith butete kwala laha hi byona khe. Inkomu bot wa mina. Ku yima yima i rito leri va nga ri tirhisa, ntirhiso mativana 015 297 1855. Un'wana miyingiseri loyi, nhlekani, mi amukerile ka Munghana Lonene. Ahe, minjhani? Hi pfukile, minjhani buti wa mina? Hi pfukile. Ku na mindziri la nga nghena a vulavula hi ku problem leyikulu la tikweni i system. Ni kombela ku pfumelelana na yena hi ndlela leyi a ni ri ku ya hi mina, system leyi tirhisiwaka la South Africa a yi ndaveni ku ripota ka yona, a ni ri loko yi vuya yi ta ripota ka vaaki, layini ya ku vaaki va vutisa swivutiso, vaaki va tisa swisolo na swibumabumelo, ivi swisolo na swibumabumelo swa swi tekeriwa enhlokweni, it's very slim. Loko sweswi ku ya vulavula khalanga a ka ku no maybe ka masipala wa Polokwane a yisa ku vilela ka yena, va ya hi ku i khalanga ha n'wi tiva, va ta swi yingisela. Mara loko ya munhu loyi ku ngo va munhu njhe or muaki njhe, va heta va nga swi tekeli enhlokweni. Ni ze ni va na ku tivutisa ku xana vurhangeri bya hina va yingisela minongonoko yo fana na leyi na lava aki va humesaka matitwelo ya vona hi leswi nga ku endlekeni atikweni or ni ku hi vurhangeri bya vona na ku komba ku ni ta ku a va yingiseli. It's rare ku vele ri nga ku it's rare, a ndzi tshama ni hlangana na swona ku vaaki ku fana na le ka nongonoko wo fana na lowu. Va tisa solution aka xiphiqo xo karhi, ivi mindzuku mi pfuka mi twa va ku no, masipala or vurhangeri bya ndhawu yo karhi byi kombisa ku komba ku tsakela or ku adopta solution liya vaaki. Kambe ku yingisela vona va yingisela, kumbexani vo ka va nga se swi teka hi goza rero mi taku na rona ra ku loko va yingiserile va endla yini hi swona. Ku yingisela va yingisela, hi ku ha kota ku swi vona loko va kha va tisa mi swi vitana yini, mahungu lama va vuyisaka ka ku va twe yini, va vuya va ta hlamusela swin'wana swa swona. Ku ngo va mhaka leyi mi yi vulaka n'we ya ku loko mi te na xintshunxo xo karhi, mi kuma ku a xi twakali ku xi tekiwile kumbe ku ya mahlweni hi ndlela yeleyo. Ene swin'wana leyi ni lava ku kombisa xona, a ni ri ku na siku ro fana na ra namuntlha, a ni ri loko ri fika ra tlangeriwa, mara ku ya hi mina hi ri tlangela ku sopa vuya hi ndlela leyi. Leswi swi nga vulavuriwa hi president, loko ho la ku landza ntiyiso, sweswi va nga heta. Loko ho vutisa vanhu lava fanele va ye mintirhweni namuntlha vo ka va nga yangeki mintirhweni hi mhaka ku i holiday, hi vutisa lava fanele va ye swikolweni lavo ka va nga yangeki hi ku i holiday, ku president va te yini, I doubt 5% yi ta hi byela ku president va te yini. Mara loko sweswiwa leri ya pela, mi ta twa ku na ti-case ta ku tlhavane vanhu vangani hi mhaka ku se a va popiwile. Like, ku ya hi mina, ingaku ti siku ro a leri or ta ku ti siku leswi, ku ya hi mina, siku ro fana na leri a hi leswi ni nga ta ku a hi fani maybe hi tlangela hi siku rin'we. I nkarhi ni vona nga ku a ku fanele ku va na sort of maybe ni ta ku workshop ya ku hi vona ku vantshwa va pfuniwa njhani. Langutani seven unemployment rate ya vantshwa yi le more over 70%. Yebo, swi vula ku either loko ku ri hi ku mintirho yi kona, either swi vula ku yini, ku na nkingha aka education system. A ni yingisele program yin'wana ka xin'wana ku xa swiyanimoya la a ku debate vantshwa va kha va debate hi siku, hi ndhawu ya migingiriko leyi va hleketaka ku fanele ku endliwa yona hi siku ro fana na ra namuntlha. Xin'wana va nga fika va xi kombisa phevuya i ku loko mo languta ti-syllabus ta hina swikolweni, i dyondzisiwa ta ku chanela. Loko ku ri hi ku hi le ku endleni ka ndhakwini, a hi ngo endla maybe teaching, yi ku chanela a ku dyondziseni ntsena, a yi ku chaneli ka ku loko hala a ku dyondziseni sweswi ka swi u nga ringeta na leswi na leswiwa. Curriculum a yi le ku vulavuleni na leswi tiko yi ri lavaka swona. Eh, and nkarhi wun'wani loko mi heta mi huma mi khome qualification, mi khome qualification yi ri na ti-cum laude, loko mi fika handle va fika loko va cheka va vutisa ku okay, apart from qualification, i ncini leswi thevuya mi swi tisaka atafuleni ku fana na kwa Ai, ni mi twini, ni mi twini. Swa vava thevuya, swa vava thevuya. Nkarhi wun'wani panti ku ku maybe hi swa swi nga endla ku vanhu vo fana na n'wina mi heta mi tikuma mi lan'wini le ku khomeni ka choko na. Kumbe leswi swi nga va ku swona, ku nga va sweswiya swa ku loko i khi i kula i pfumala loyi kumbexana a nga ku kombaka ku gondzo leri ri lava i ta hi leswi, leriya ri lava i ta hi leswiya. Se i kuma ku munhu i dyondzele vudyondzisi, kambe le ndzeni le i hisekela kundla leswi. Ni mi twi mbuta mi hlayiseka kenzeni mbutamile. Sweswo hi laha swilo swi fambisaka. I swin'wana swa leswi kumbexana a hi fanele hi swi endla ku ya emahlweni hi ndlela yeleyo, hi languta ku xana tidyondzo leti ti le ku vulavuleni na hina na leswi hina tanihi tiko hi vulavulaka hi swona. Ni tshame ni swi vula kwala, ne na namuntlha na ha swi vula kwala, ku xin'wana lava ndzawulo ya dyondzo ta le henhla na vuleteri a ku ri na a ku fanele ku va na swin'wana va swi endlaka ka vula, hi ku loko mo languta ka ha ri na tikholeji la Afrika-Dzonga leti ti nga ri ku ta mfumo ti dyondzisaka leswi swi nga ta ka swi nga va yisi helo vanhu. Khoso yo xikombiso leyi ni nga hlangana na yona a ku ri yaliya ya policing, ya dyondziwa khoso leyi va ku i policing. Loko wo ya ya vutisa General Bheki Cele i ku loko mi thola vanhu n'wina mi ku maphorisa ma yi languta khoso liya ke? Va ta mi byela ku e-e, hina hi dyondzisa vanhu va hina ku va ta va maphorisa. Se khoso liya ya policing yi ya ya tirha kwihi? Kumbe hi me ni nga swi twisiseki, ni pfuneni. 015 297 1855. Ku na un'wana a nga rhumela voice note la ni nga se ya ka yena. Yimani twa loyi. Nhlekani. Ahe. Papa. Njhani? Hi pfukile, minjhani? Hi pfukile. Ina. Na mina ka comment wona. Amungulani hi twa. Meri? Angulani hi twa. Ku na mhaka leyi va yi vitanaku it's a worker co-op. The worker co-op yi targete vanhu lava ka va nga tirheki. Yi endliwa hi matiko yo fana na vo Spain, Italy na man'wana lama nga kusuhana na vona. Yi ri aka n'wina vantshwa, a hi ngo i vanhu lava humaka eswikolweni lava nga dyondza, mi foma tigroup, mi fika 10, mi ta ta presenta ku mi nga ta endla yini, mi nga ta endla yini ka mabindzu. Loko mi kota ku foma that team, va mi funda hi ku ya hi business model ya n'wina, mi va na tikhampani leti ti nga ta kumeka ti karhi ti pfuna n'wina ku tanihi vantshwa loko mi nga ri na mitirho. I system leyi endlaku hi matiko lama ma nga developed. Tiko ra hina, hi swicelwa leswi hi nga na swona, loko no mi nyika list ya swicelwa leswi hi nga na swona, ha qualifya ku va na tikhampani hi ku ya hi ti-group, hi ku ya hi ti-skill, hi tlhela hi producer, hi xavisela matiko ma le handle. Mara varhangeri lava hi nga na vona va hi rhangela hi ku va va na swiyimo, mara a va na byona vutivi kumbe they are not intellectual. Loko va ri ti-intellectual leti nga ti-academia, I can assure you a hi nga ta pfuka hi ri le mhaka ya vantshwa, a swi nga ta pfuka swi hi hlupheni swi sweswo. I'll give you an example. Loko wo languta, ku na Professor Tshilidzi Marwala, University ya UJ. Today UJ is sitting at number one at South Africa. It's ranked number one at South Africa. Loko wo languta the past 10 to 15 years, a xi ri ka vo number 10, number 15. Swi vanga hi yini na? Loko hi ri na vantshwa, hi ri na varhangeri lava ka va nga twisisiki ku system ya ku vantshwa hi nga va pfuna hi yini, swi ta tshama swi karhi swi hi hlupha now and then. Ni twe xin'wana xivulavuri xi ku hi ku yimayima, i hi nyike xikombiso xa vanhu va Mozambique na vo Lesotho na va Zimbabwe. 40 to 50% ya vanhu lava sukaka matiko lamani lava a va ri swibochwa, lava ka va nga ri, they don't even care about their life and their future. Loko i ri muntshwa wa South Africa, the little mistake, loko vo ku khoma, i va i ri na i va i thyakini. Loko i ri muntshwa, se i fanekele loko i karhi i endla swilo, i swi endla hi vukheta, hi ku tiva ku loko wo ka nga tirhisi vukheta na vutlhari, mundzuku i ta hundzuka victim. System leyi nga na yona yi lo thyaka. We need to have to accept. Loko wo languta Transnet namuntlha, ka ha ri na xitimele. I system yin'wana leyi nga ta teka, it's a very expensive system, but namuntlha it's flat, nobody's talking about it. Ni ya yi humesa kwini mintirho na? So loko mo languta, no matter how we talk, honest speaking, leswi nga endla hi ANC swa chavisa aka tiko ra South Africa. Until we change ANC to another party, let's forget about the country. Loko ni ku let's forget, un'wana a nga ku yaloye a nga vulavuli kahle, n'wi byeleni ku a languti tinambara, ti-statistics ta ku ANC yi endleni swi pfuka yi fikini, instead ta ku swilo swi ya henhla, swi ya hansi, instead ta ku ri ku va na ku cinca, swilo swa onhaka. The whole of Limpopo a ku na mati namuntlha. There's no running water namuntlha. Yi jike ta nghena a Gauteng. We don't have electricity. It's almost everything is a chaos. Nemetweni ayi tinambara na metro ni tinambara ni mi twele. He butete, swa olova ku ri loko sweswiwani mfumo wa hina a wu languta lava va nga ti-graduate, va hlangana, va foma tikhampani, it's easy. System leyi kona ha yi kota ku hi nga kota ku hi yi implementa ku tiko ra hina ri va na ku cinca. It's not gonna be easy ku mintirho instead mi ta vona hi tona hi ti-statistics ta endla ta unemployment rate. It's talking to us no matter how we talk. Ni mi twini, ni mi khensile mingiselo wa mina, khensile swinene nkarhi wa n'wina. Nkarhi wu hi vondzokile, wu vula ku mina ni fanele ni huma so, loko ni huma so ku nghena, eyi, a ni swi tivi ku vanhu va fika njhani ka xiyimo xa ku va ku munhu vokwa leriya bari ngopfu, ku i va onhe yini munhu loko va za va fika kwalano? I jealous, a ka onhaka nchumu, jealous. Oh, leri mbara ngopfu. Pete, a ne va endlela yini? Va endlela ku vanhu lava va ku twisisaka wena va nga ku twisisi, ku twisisiwa vona. Se ku va imbara liya, imbara. Ah, ta ku yini footpad? Arezi ana mntu wa swikomba ku footpad da swi vona, ha, i holiday na futhi. Loko ku ni kulukumba n'wanyana nga ni dyondzisa swilo swin'wana evuton'wini ne, a ku me ni tshama ni kuma, ni tshama ni lwa na lowa nsati wa mina, ivi ni kuma ku ni kuma a ri na xiyisa, ivi ni fika ni ku a ku na nkingha, me ni ta ti fambela. Ivi tichomi ta mina ti ni vulavula ku biha, ti ku e imbara, imbara. A ku a va lava ni endla yi, a va lava ni fika ni humesa xo humesa, ni ba va ni pfalela, se va ta jika va ku yi, va ku ni nghwazi, ni ri jele no famba. Vulani ku ri jele, vo va ta sala va vona, va ta sala va vona. So swin'wana butipet wo tiveleli ku wi va ku umbara, i ti fambele. DJ Tawara, mina sweswiwani a ta ti vona mi ti xaxametini, mi ta ma ti komba ku i siku ra Ni endle swin'wana. I siku ra n'wina. Yo, ni endle kumbe a wa ri Ya, mina ha se hi vanhu vakulukumba, ni endle swin'wana butipet ni nga rhumiwanga. I mini documentary nyana ya tinqambi timbirhi, yin'we yi huma a USA, yin'we huma la Afrika Dzonga, mara va na leswi khomanaka. Hi 1976 vamhana va vona vambirhi ka vona a va ri na va ri ku tsutsumeni hi minkarhi yeliya ya, so Ah, va hlanganisile. Hi nkarhi muni? Hi va ma Hi mabawuti. Hi mabawuti, mi nga fambi. SABC Education.